Diphu-a OC meuin a mi lo welcome hi chu ka dam lai ni hlak hma khat ka theinghil thei ka ring ta naw a. Pu Sangneikhuong mi pekna hi lawmum ei ti tak zet a nih. Hi ka pu, ka pu le kan hang inhmu ngei a nih. I vel nawk hun nawk a, i tarik 3 July-a dingin an mi hang sawn pek a, chu taka ding chun i vawisun hin i ka pu hi kan hril nghal ni sien la. Chu taka khom chun. Chu hun a chun chu kan lo mikhuol ding che chu. Awle, awle, a lawmum ta lo. A ṭha lawmum. Hi hi an karin an mi hung indon ngat a nih, lawmum hle a nih. A chunga nasa takin ka lawm a, Pathienin hma tieng pui pei sien la, mi ai ta dinga malsawmna ni pei dingin ka ditsakna kan hlan a. Hi, welcome, welcome. Vawisun hin ringlo kar takin Karbi Anglong Dokmoka interview ding kan fe a. Hi tuhin Diphu-a ka um mek a. Hi ka hriet inhnu khawp el a interview ding tarik 18 zan dar 10-a ka hriet a. Tui bana sura. Beidong em em a, interview hmasuona um pek ngei kan nuom bawk si. Hma kan lak a, khawnai kan thaw vel vel a. A pik khawp el a, fe dan ding ruo sur bawk. Amiruokchu hi, Diphu-a ei officer, police station-a Pu Sangneikhuong khawpin mi lo buoipui khawp el a, hi zana hai khawp. Hi lam kan hmu ding, hi lampui hai kan dap vel chun ama chun hieng hin a ti a. A hung inla hi Diphu-a inthawk chun keiin motor hai zawng pek kan cheu a. A dam deuin Dokmoka Karbi Anglong chu hung ang ti. Kan inbiek tawpna a nih. Kei kan sawl deuin zan in lo khawpin hai kan buoi a. A san chu 11 hours-a interview ding kan hriet. Poi ka ti khawp el a, zel khel a hi a mi buoipuitu Pu Zarzolian Tlangte. Ama chunga kan nghet vawng a, iengkim tarik 19-a interview a nih a ti a. Amiruokchu ka lo theinghil vawng vawng a. Zan dar 10 vela kan hriet tawk nawk chau a. A hang en a le. I Karbi Anglong hi Dokmoka interview ding tiin, lekha written-a exam ding hai po po a hang suk lang vawng a. A beidong khawp el a, sum khawm ka nei naw a. A sum khawm Pu Zarzolian Tlangte a inthawkin a mi lo hang ṭhangpui a, chunga ka lawm thu ka hril bawk ni sien la. Hi tarik 19 Father's Day ni tak ni sien la khawm. Hi mak maw, hi ka vel la ei sung sung ka sien la ei poimaw le. Hi Diphu hi darkar 3 le a chen ve. Chu dar 11 char Dokmoka Karbi Anglong LP School-a exam. Chu kan ko le masal tak dar 5 le a chen ve in. Motor a fe a ni chu. Dar Haflong-a chu kan a fe a ni chu. Diphu kha dar 9 chen ve tlung ta. Dar 9 chen ve a inthawkin, darkar 1 le a chen ve, Diphu-a thawkin Dokmoka tlung ei ti kha a ni bawk a. Ka beidong khawp el a, ruo sur bawk. Chu lai taka chun hi khawmuol a ṭhat naw le, lam minute 5 vel a lo block sien la, ka tlung hman naw ding khawp hielin emergency em emin time kha a hung um a. Dar 5 chen ve khawm se motor hung ta bawk lo. Dar 6 le ti melin Haflong-a thawkin kan hung suok a. I sawl em emin, 10 le tiin Diphu kan hung tlung a. Hi mi lo buoipuitu Pu Sangneikhuong khawpin. Chunga nasa takin ka lawm a, ama lem hi chu Samari mi ṭha, hmangai ta ding, mi po po ta dinga entawn tlak, ṭhangpui ngai hai ṭhangpui hlak a nih a. A chunga nasa takin ka lawm a. Ka tel ka fe dingna ding hai po po a lo buoipui zo hnunga, i lam ding ka hung tlung khan, i postpone a nih ti thu an mi hung hril nawk a. Kawng khata ka lawm a, san chu ka tlung hne ta naw ding a na, dar 11 a na exam la ding kha. Ka tlung hman ta naw ding si ka na. Aw, ni a ti ka tia ka ngaituo a. Postpone thu an hung hril a, ka lawm a. Amiruokchu bengvar naw chu ka hlaw khawp elin kan hriet a. Hi kei a mawphurtu taka kan sie Pu Zarzolian Tlangte ama hi iengkim hma mi lak pek a na. Hi ama chunga kan nghat tawp a. Aw dan khawm kei ka la thiem naw leiin ama chunga kan nghat lai khan ama khawm a lo theinghil a, a hun le hmun tak khan fe thei ta lo khan. A pawi khawp el a, hi zan ding hi June ni ta lo, July 3-a dingin an mi lo postpone zuk a. Lawm ka ti hrim hrim a, hma tieng pei khawm ni sien la, ka sumbuoituhai, Pu Sangneikum, Khawbung, le Pu Zandawla Tlangte hai chunga nasa takin ka lawmthu ka hril si a. Hma tieng peia June tarik ni 3-a khawm, July tieng ka ti, July ni 3-a dingin an hung sie a, chu taka chu Pu Sangneikum chu kha hma mi lo pui ding a na. Hi YouTube te khat ni chu ka lawmthu ka hril si a. Po po ṭhangpui ngaktu. He ṭhangpui na sin. Nasa takin ka lawmthu ka hril si a. Ama le chu pui em em sipai tieng officer an buoi em em a, hmanna ding khawm lo khawpin a buoi khawpin, a mi lo ngai poimaw em em a, chuong nasa takin ka lawmthu ka lo hril a nih. Hi Diphu dar 10 a, hi buhai hang fang ka ta, bu ka fang ka lo. Diphu inthawkin Haflong pan nek kan siem nek a. Bu ka fak zo char dar 11 a ti velin Diphu inthawkin Haflong pan nek ding a ni ti chu ka lo report ka, ka lawm e. Diphu Hotel-a bu chu ka lo fak thei thu a nih. Kei ka ni arsa a ni a. Ni bu fak ka ta, Haflong tieng ka pan nawk veng veng ding.